Конкурсын жеңімпазын экран алдында көріп тұрсын, ВК-да маған жазып өз призыңды алып кет. Сәлем достар, сенгімен Рома, бүгін біз өте кереметті карту жеңіп жатырмыз Майнкрафттан. Есіңдер осы видео лайктарын басып аран тіркелін пандар. И бұл кнопка емес, бұл сізде испытание, достар. Испытание, өте кереметті испытание, жаңа қарадым. Бірақ бұл карта 2018 жылы шыққан. Сондықтан да қазір көреміз, ес карта, бірақ та көреміз нормальный шар енді. Информация давайте оқи. Привет, как делишки? Это моя первая карта, поэтому не судите строго, дейді. Короче, в общем, жақсы анам, но менің бірінші жасаған картам дейді, сіздер маған жасаңды. И қазір көреміз. Давайте правиласын оқимыз. Не читерить, играть, гейм 0. Не ломать блоки, пока не скажу. Выходить предлее карты, наслаждайтесь игрокой. Короче, сложных не да, сложный да. Мирного гойсен не да, так бізде мирный да турмены. И не давайте, достар, без бастаймыз. Так, бізде бірншісі ол не. Так, давайте бастаймыз это дейлдрамс, өйткен бізде түн бұп кеткен сияқты. Таймсет дейлдрамс, вот, и нормально. Так, чё ты смотришь карту проходить, да? Давайте бізде бірншісі бізде паркур ма? Так, паркур кеттігі. Так, не отошлите для трюки. Так, ну, изи паркур. Мэ, изи паркур, там лакал момент. Так, каска хоть не уделимс. Чё со мной, а? Так, плай. Не отошлите сталамс и коямза. Так, сегодня хоть дох, и инде без екінші паркур. Чё там на паркур изи сяхты маған? Я, ну, паркур изи кішкене. Давайте екіншісіне өтеміз қазір. Все, екіншісіне қоямыз. Енді үшінші сол бізде тентран дейді. Тентран, вот, тентран мен жақсы көрем, достар. Опа, опа, давай, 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 давай. Все, смело өттік, достар, үшіншісінде. Енді біз неяқа тош қоямыз. Так, енді бізге выживание дейді ма? Выживание, я, выживание кеттік. Так, выживание, вот, на сразу ағаш сауырып бастаймыз. Так, ағаштан кейін біз дейтін железо, соларды бұзамыз. Так, бізге енді алдымен ағаш керек. Примерно бізге 3 туп керек, ары қарай керек емес. Так, енді 3 тупты да қасал боламыз. И верстак жасаймыз қазір. Так, бір верстак жасаймыз, содан кейін біз палка жасаймыз. Так, содан кейін кирка жасаймыз. Киркадан кейін біз дейтін оны каменді бұзып, ары қарай угілді бұзып, и железан бұзып, өзіміздің обсидианды сындыратын боламыз. Неге шын айта керек, мен ең жек көретінім осы выживание режим. Соны ұнатпаймын вообще. Так что давайте біз алдымен пеш жасамай, давайте біз угіл сындырамыз, содан кейін пеш жасайтын боламыз қазір. Тасты бұзып бізге санап қойды деген ойдамын, қанша тасты не істейтіні. Так, бізде 7 болды ма? 8 болды, иә, 8-ге ровно 8 болды. Енді бізге пеш жасау болады. Енді пешпен біз қазір железо пісіреміз. Так, енді бізге последний железо қалды. Последний железоны қазір қайнатамыз да, и оны күтіп біз дейтін алмазды железный киркасаймыз, сосын алмазды сындырамыз. Содан кейін біз дейтін осыны сындыра берсек болады, и келесі тұрға өтіп кететінбіз. Так, пока что маған найду керек емес. Давайте маған енді палка керек. Палка 4-ге жетеді, маған 4-ге жетеді. Енді бізде 2 железамыз пісіпті қазір. Енді тағы оны тағы лақтырып тастаймыз қазір. Бізге последний железо қалды, оны пісірдік, бәрі пісті. Енді біз оны киркасаймыз онымен. Так, все, біз киркасадық. Енді бізге алмаз керек. Алмаздан примерно бізге 3 керек. Так, алмаздан енді біз дейтін қазір кирка жасаймыз. Енді содан кейін обсидианды сындырамыз. Сендер болса лайктарын басуды ұмытпаңдар. Так, осындай карта испытаниялар шығып тұрсын десеңдер. Достар, сендер де өздерінің карталарыңды маған ВК-дан жіберсеңдер болады. Көбісін карта көрімен жібермей кеттіңдер, сондықтан да жіберіңдер, жіберетіндер болса желательно 1:12 екінші версияда істеңдер. 1:7, 1:8, жоқ, 1:7. Ай, тоқта. Так, қайтан гейм мод қосайын да төбе көтеріп кетейін, байқамай сындыр жүрдім. Так, мен тек 1:8 и 1:12 и 1:14 сондай карталарды өтем. Қандай 1:7 дейтіндерді мен қабылдамаймын достар, поэтому керек емес. ТП в лоб дейді. Так, мына жаққа керек емес та саламыз да, и шерсті өзімізден алып кетеміз. Так, енді біз дейтін обсиданды өттік, өте керемет болды деп ойдамын. Так, енді бізде ол вопрос дейді. Так, вопрос, так, давай. Кто создатель карты, дейді? Создатель карты, кто это, дейді? Так, випон, випон, не, випон осы, осы да. Так, енді екіншісі. Какой сейчас год, дейді? Так, 2019 емес, бұл 2018 жылы жасалған, поэтому 2018 деп ойлаймын. Так, скорее, я дұрыс болып шықты. Енді какой был первый уровень, дейді? Так, тентран емес, паркур, бізде паркур болды. Так, бізде паркур, я. Думаешь, какой вид спорта я очень люблю, дейді? Так, мен қандай спорт жақсы көремін дейді? Теннис дейді, и баскетбол, и футбол. Білмеймін, мен бәрі футбол жақсы көреді деп ойлаймын енді. Сендер де қандай жақсы көресің, соны жазып кетіңдер. Так, футбол деп ойлаймын. Футболды бәрі жақсы көреді өйткені. Иә, дұрыс болып шықты. И
Так ты себе не де выяснил, какой я люблю вид спорта, деді. Позиция я играю, деді. В общем, мен қандай позицияда ойнаймын, деді. Вратарь, защитник, нападающий. Так, походу, нападающий сияқты, көрдік ау. Да, бізде лава тұр екен. Ладно, лавадан өле саламыз қазір. Да ну. Прикинь, тірі қалдық. Так. Қайда апаратын ба жол? Так, неқта су жоқ кене. Так, онда значит, вратарь болып шықты ғой. Ё-май, вратарь болып шықты ғой, қарандар. Вратарь болып шықты. Енді біз неқта шерсті аламыз да, и оны алып, біз мында қоямыз. Содан кейін біз дейтін, сам построй дейді. Короче, построй көрсе дейді. Давайте біз неқтан, нейді. А сейчас построй что-нибудь примерно чела какого дейді. Давай, давай. Мен қазір бір адамды соғатын болам. Давайте битеміз. Ну, аяғы болсын. Ну, денесі болсын. Так, нам былай соламыз. И на аяқа басын істейміз. Опана. Так. Так, соғысыш. А, все, міне. Ну, қолы болсын. Міне, короче, мені осын адам жасадым. И мынандайын ұмыт кетпек. И все, нормально, и нормально. Так, енді кеттік келесі тұрға өтеміз. Біз енді аяқа заттарды лақтар салайық. Керек емес заттарды. И біз шерсті аламызды. Спавнға барып, на аяқ қоямыз. Содан кейін бізде продолжение дейді. Кеттік, продолжение. Найти шерсть дейді. Давайте кеттік найти шерсть дейді. Резать только шерсть дейді. Так, давай. Проходи только, когда собрал все шерсть. Так, бізге енді 4-5-6. 6 шерсть дейміз керек пе? Давайте неқтан бастаймыз. Так, неқтан бізде бір шерсть тұр екен. Так, біреуін алдық. Міне, екіншісі мен тұр. Үшіншісі мен тұр. Опана. Так, все алдым. Так, төртіншісі бізде мені тұр. Так, так, бесіншісі судасына шығарып қолу. Все, бесі алдық. Өткені, но, мен білесінде қаншама карта өттім. Уже мен профимін десекте ол шерсть іздеуден. Но, енді асы шерсть, там кнопка, карта зюдем. Походу, так, неха серый шерсть дейді. Зеленый неха. Неха желтый. Неха белый дейді. А мында синий дейді. Неха мені. Все, достар, мен орындадым деп ойдам. Енді давайте біз кеттікті, неу есікті ашып, шерсть алып, и спавын қарамыз кеттікам. Так, біз неха қоямыз. Содан кейін, найти рычаг дейді. Давайте кеттік рычаг іздейміз қазір. Так, начало задания. Та, на пешеничный зим за на пешеничный. Уже здесь надо шкуту ж бару. Так, а вот мы сразу то валдым. Так, хайда, а мы только. Так, инде буду не хуй, а шам здесь кто? Судан кием без нехтан. Так, не на арта бр сунду только. Все сразу. Ну, дит, тх, примиду, но. Ведь кине характер до сторона. На нам бранч карта с бондахтан. Походу, он не сиял мать сяхте. Так, нехтан розу шерстиды, нехтан без рычаг. А, ключ для уровня сака. А, я отсюда понятно. Так, енді басамыз, содан кейін біз осы. И потом, мұн аяқы қойып, есікті ашамыз. Давайте сендер лайктарын бастар, есікті ашын сендер. Давайте, 1, 2, 3. Опа, все, есікті аштық. Енді яқты бізде 2 сундук тұр екен. Лол деп жазылып тұр. Так, біз басамыз ал. Так, енді не дейді бізден? 2 дейді, 3 на походу оценка сияқты, картаның оценкасы. Мен дейтін, мынау картаға енді бірінші картасы болғандықтан, бұл картаға мен 5 деген баға қоямын. Өйткені, бірінші рет карта жасап тұр, бірақ өте мықты жасапты. Ризамын. Спасибо большое, буду делать еще, дейді. Я рахмет, тағы да істе. Бірақ сен мені видеомды көріп отпаған шығарсың енді. Орыс болғандықтан. Так что, достар, сендер жасасыңдар, болды осындай карта. И мен неқтан қайттан пайда болдым ба? Достар, короче, осымен біздің видеомыз аяқтаймыз осы жерден. И осы видеоны ұнады деп ойдамын. Ұнаса лайктарын басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Сен болғанмен Рома. Кез көріскенше. Давайте.